eksamiruumide määramine. Testide loetelu leiame IKK testid, testi läbiviimise korraldamine. Avaneb antud kohas läbiviidavate testide loetelu. Kui mõni test koosneb mitmest osast, näiteks suuline ja kirjalik, siis on need loetelus kuvatud eri ridadel. Valime kõigepealt kirjaliku osa. Testiosa nimel klõpsates avaneb selle testiosa ruumide ja sooritajate lehekülg. Siin on näha kasutatavad ruumid ja registreeritud sooritajad. Vaikimisi kuvatakse selle kooli kohta üks ruum, mis pole seotud konkreetse klassiga. Kui eksam toimub ühes ruumis ja kool ei soovi ruumi täpsustada, siis ei pea sellel lehel midagi tegema. Kui koolis on ruumid kirjeldamata, saab seda minna tegema linkist püsiruumide haldus. Kirjeldame ära paar ruumi. Salvestame ja sulgeme aknast ristiga. Nüüd saab kooli administraator eksamile ruume lisada. Nupuga lisa. Ning suunata sooritajad valitud ruumidesse eksamit sooritama. Põhikooli eksamiruumid võib märkida ka lihtsalt nii, et kirjutada märkuste lahtrisse ruumide arv. Suulise testi osa korraldamine on sarnane kirjaliku osaga. Valime ruumid. Tekitame kellaajad. Salvestame. Ja suuname õpilased valitud ruumi. Lisaks saab suulises osas määrata igale õpilasele suulise osa algusaeg. Märgime paar aega ja salvestame kellaajad.